Sisimiuni tusagassat takusassallu isiginnaarluarisi. Knud Rasmussenip Højskoliata illorsuartaa iluarsartuullugu suliarineqaleruttorpoq, illorsuarlu atuartitsivigineqarsinnaanngimmat sumiiffimmi allami højskolertitsisoqarpoq. Højskolertut ilaat timigissartarfimmiileruttortut naammattoorpagut. Angerla Berthelsen aamma Elias Egede qaammatini makkunani Knud Rasmussenip Højskoliani arnat angutillu Sisimiuneersut 34 peqatigalugit højskoleqataapput, tamannalu sioqqullugu inuttut unittooqqapajaalersimagaluarput. Periarfissinneqarsimagaluaruit unittooqqaannassagunaraluarpit? Naluara immaqa, imaassinnaavoq iliuuseqarsimasinnaasut. Arlaannik anguniagaqarlunga. Aamma aneerusaartuartuugama sikkilertuartuullunga illoqarfimmi. Iliarsip aamma ilisimarpiannginnerarpaa sulerisimassagaluarnerluni. Oos immaqa uninngaannavissagaluarpunga nikeriarfissaqarnanga. Højskolernissaq sioqqullugu sulerigaluarpit? Sulerisuunngikkaluarpunga. Angorusutariigakku aamma suliffittaarnissaq atuarluarnissarlu allat. Iliarsip Angerlallu højskolemiinnissami periarfissinneqarnertik kaaminneqaatigilluarnerarpaat. Iluaqutaasorujussuuvoq, siuariataannartorujussuulluni inuttullu assut nukissanut tunisisarluni, qiimmaallannarluni. Taavalu unittooqqaasaleraluarninnik siumut aallassutigalugu piumassusineqqilluni. Tassa nuannarilluinnarpara aamma susassaqarnerugatta suliassaqarnerullunilu eqqarsarnarnerusarama. Taavalu nalusat kammalaatitaarisinnaallugit. Inunnut akuliusimavallaanngikkaluarpunga højskolinngikkallarama inoqatinnut. Taava massakkut ullaakkorsioqatigiittarnermi oqaloqatigiittarluni akulerulluariartorlunga. Taava inoqatit ilikkariartorlugit kammattaartorluni nutaanik kaammattuutaannartorujussuuvoq. Sisimiuninngaanneersuinnaagallartut højskolertinneqarneranut pissutaavoq Knud Rasmussenip Højskoliata illorsuartaata nutarterneqarnera. Illorsuullu iluatungaa isaterneqaqqammerpoq. Sanaartoqqillugu ullut kingulliit paasivara aallartikkaat, ilimasaarneqarpugut april majimi aappaagu naammassiumaaraat. Højskolip naammassinissaata tungaanut oqaatsini pikkorissarfimmi højskolerneq ingerlanneqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat kommunilu taamatut aaqqiigallarnissamut periarfissiimmata. Oqaatsinilli pikkorissarfik kisimi atorneqarneq ajorpoq. Sanaluttartut sanaluttarfianni aamma sanalunneri ingerlanneqartarput, taava aamma Amutsivikkumi qilaasiornerit ingerlanneqarput. Tassa illoqarfimmi assigiinngitsuni aamma ingerlatsitsivugut. Massakkut soorlu aamma timigissartarfimmiippugut. Oqaatsinik pikkorissarfik pitsaaqaaq, kisianni atuagarsornerit taakku annertunerusumik taamaallaat tappikani ingerlanneqarsinnaavoq. Qujanartumik imatut aaqqiivugut Sisimiormiuinnarnik aggustiminngaanniit decembarip tungaanut ilinniartuuteqarluta. Taava aamma januaariminngaanniit aamma taamatut oqaloqatiginninnerit ingerlapput. Taamatut aamma assigiinngitsumik aaqqiisinnaanerit eqqarsaatigalugu. Sisimiuninngaanneersuinnaagallartunik højskolertitsinermut pissutaaneruvoq inissaqartitsinngikkallarneq. Højskolimimi ineqarfiusartut tamarmik aamma matoqqapput. Sisimiuninngaanneersullu inissaqareerput. Tassa nammineq angerlarsimaffillit, ilai angajoqqaaminnit najugallit taakkua ilinniartuutigaagut. Tassa inuusuttut utoqqasaanerusullu akulerupput. Højskolip ingerlanneqartarnera pisortaniit aningaasaliissutinik aamma tapiissutinik taaneqarsinnaasunik tunuliaqutaqarluni ingerlanneqartarpoq. Saniatigulli nammineq aningaasarsiornissaminut periarfissaqartarluni. Højskolilli matoqqagallarnerani nammineq aningaasarsiornissaq ajornakusoorsimavoq. Tapiissutit taakkua isumalluutigatsigit. Ilinniartoqarutta aatsaat tapiissutit pisinnaagatta. Taakku saniatigut pikkorissaanerit allat isaatitsissutaasartut taakkua pisinnaasimanngillat. Taamaammat aningaasatigut ingerlavarsuppugut, oqarsinnaavunga taamatut. Højskolip illorsuartaa nunatsinni ilisimaneqarluartoq qimalaarlugu allami højskolertoqaraluartoq højskolertarnerup anersaava qimanneqanngitsoq forstanderi oqarpoq. Taakku siunnerfiit siunertut højskolernermi ilisimasat qalernerup qaffassarneratigut inuttut nukittorsaanerit taakkua tassami soorunami siunertarput ingerlapparput, højskolertitsisarnitsinni siunertarput. Højskolernerup imarisaa assigiinngissutaartuummat Angerlap iluarinerarpaa. Tamaasa pisariaqartitut uanga misigakka timikkut eqqarsarnikkullu. Imaat atuilluarnissaq pisariaqartillugu. Forstanerillumi ilinniartuutitik nuannaarutigai. Eqqaarusuppara assorujussuaq ilinniartuutigut nuannermata, assorujussuaq tunniusimammata, assorujussuaq nuannaarnarmata, qilanaarnarmata suliartussalluni ilinniartuutigalugit. Unittooqagaluarnermiit ingerlaqqinnissamut periarfissinneqarami Angerlap nuannaarutigiinnarnagu ingerlaqqinnissani takorluulereernerarpaa. GU-rnera nangeqqissavara 2.G-minngaanniit aallarteqqillugu. Taava naammasseriarlugu Arctic Ingeniøritut ingerlaqqinnissaa eqqarsaatigara. Aallakaatitap sinnerani aasaq manna Sisimiuni pisimasut ilaanni takusaqassaagut. Angutit inuusuttut isikkami arsaattartut juulimi ingerlanneqartumik nunatsinni pissartanngorniupput, unammisaqattaarnerillu ingerlalluarsimasut aaqqissuisut oqaatigaat. Isikkami arsaattartut U18-it nunatsinni pissartanngorniunnerat juulip 19-ianiit 23-at ilanngullugu Sisimiuni ingerlanneqarmat iligigaat arfineq-marluk peqataapput. Puljemi siullermiillutik Sisimiuniit S68, Ilulissaniit I69, kiisalu Nuummiit IT79 aamma B67. Puljep aappaaniipput Ilulissaniit Nagdlunguaq 1948, Nanortalimmiit Siuteroq, kiisalu Qaqortumiit K1933. Unammisaqattaarnerillu aallartilermata tamarmik Sisimiunut tikereersimapput. Maanga Sisimiunut tamassi tikilluaritsi. Immikkut taalaarusuppara Qummissorsuarmiit tikittut Siuteroq Dortheamit tikilluaritsivoq. Timersortartorpalaartuillu unammilluarisi soorlu ippassaq ataatsimiinnitsinni dommerit oqariartuutaat timersortartorpalaartunik tamassi toqqorissaarnissassinnik oqariartuut apuukkusuppara. Tamassilu tikilluaritsi. Tamassi tikilluaritsi. Neriuppunga unammersuarmi nuannersumik timersortartorpalaartunik takisitsilluarfigiummaartoq arsaattumik. Aaqqissuisut S68 aamma arsaattartut kattuffiat sinnerlugit tikilluaqqusisoqareermat Qeqqata Kommuniani borgmesterip unammersuarneq ammarpaa. Unammeqataasussat ingerlasitsisut dommerillu aammalu isiginnaariartut Sisimiunut tikilluakutsooritsi. Takutitsilluartaritsi nuannaarsorineqarluniuna nuannersorujussuusoq kisianni aamma akisussaanermik kinguneqartarpoq iluamik takutitsinermik. Puljani marlunni unamminerit 14-it ingerlanneqareersullu Nagdlunguaq aamma B67 finalemi naapipput. Unammineq ilaannakortumik immiussaatigigatsigu tamaat takussanngilarput. Arfininngornermili unnukkut finaleramik silagissorsuuvoq. Tupinnanngitsumillu pissartanngornissaq tamarmik ilungersuutigigamikku tamaviaaqaat. Immikkoortumi siullermi naligiittorujussuupput isertitsisoqaranilu. Immikkoortup aappaani tamarmik målinut qanillattortaraluarlutik suli naligiittorujussuupput. Immikkoortup aappaani sukataarneruliinnarput. Tamarmik paarlagiigutaasaannarlutik saassussisaraluarput ilaatigut isertitseriartoqartaraluarluni. Sukataalaavissortoqaleraangat ilaatigut sakkortusaalaartoqalersarpoq annertoqarnerani kinguneqartarlutik. Uani Nagdlunguarmioq mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Immikkoortup aappaani akunnerup affaa ingerlareersorlu B-67-ermiut isimmitsisussanngoramik isimmitsisup siumungaatsiaq isimmippaa. Arsarlu nunamut tullatsiareersoq siukkat ilaata René Olsen Dahlip niaqquminik qullartitallariarlugu iluatsillugu isertippaa. Taamalu B-67 ataaseraarpoq. Nagdlunguarmiut kinguaraluarlutik sukataarneruliinnarput saassussinermillu ilaanni isertitsingajavikkaluarlutik B-67-illi målimiittuata isertitsinngitsoortippai. Sukataaruttoramik arsartut ilai suli uppitillattaarneqarput. B-67-ermiut isertitseqqinnissaminnut periarfissarsingajavikkaluarput. Nagdlunguarmiulli assersuilluarput. Nagdlunguarmiut isertitsinissaminnut aamma periarfissarsingajavikkaluarput iluatsinngitsoorpaalli. Nagdlunguup arsartua uani uppitinneqarmat dommerip ikiortaata nalunaarutigisimagaa, tamatumalu kingorna Nagdlunguarmiut målit qanillugit isertitseriartussanngorput. Isertitseriartulli målit qulaatilaaginnarpai. Unammineq naammassimmat B-67 ataaseraarluni pissartanngorpoq Nagdlunguaq isertitaqanngitsoq. B-67-illu isertitsisua soorunami nuannaaqaaq, tulluusimaarutigaalu unammersuarnermi ajorsanngivillutik pissartanngoramik. Qujanaq, qanoq misigivit, ajugaatitsisuugut? Tassa upperisinnaanngilara suli. Assut nuanneqaaq. Tassa holdiulluta takutitsilluartut ilumoortumik misigaara, taava nuannaaqaanga assut. Ajorsanngivilluta ajugaagatta taamatut pissartatut taasinnaanngorpugut. Suli upperisinnaarpianngikkaluarlugu taamatut oqarsinnaanngorpugut. Akeqqalli finalemi ajugaaffiginiarnerat ajornaatsuinnaanngilaq, naligeeqaammi. Aallartilluarnerput ajunngivikkami qanormaa naligiissaaraluarluta. Halvleg aappaani inissisimaffiit nikitilaariarlugit tassa iluatsipparput målerluta. Taamaasilluta dommeri siggarmat. Pissartanngortoqareermat pisarnertut ujaminnattassanik pokalinillu agguaasoqarpoq. Trinngortuninngaanniit siuteroq Nanortalik. Ukioq mannalu U18-ini bronzinnallutik normu tre-nngorput Nanortalimmiut siuteroq. Taakkulu aamma pokalimik tunineqarput. Sølvinnallutik normu to-nngorput Ilulissarmiut Nagdlunguaq 1948. Aamma taakku pokalimik tunineqarput. 2016-imilu U18-it pissartanngorniunneranni Nuummiut B-67 guldinnallutik pissartanngorput. Tupinnanngitsumillu nuannaaqaat. Soorunami aamma pokalinnapput. Taannalu Iligiit aqutsisuata Marco Geislerip tiguaa. Årets hold. Pisarnertut aamma iligiitsialannik toqqaasoqarpoq danskisut årets holdinik taaneqartunik. Nanortalimmiut siuterumeersut pingasut toqqagaapput, tassaasut Carsten Møller Andersen, Ian Enoksen, kiisalu Nuka Mark Nielsen. Nuka Mark Narsaminngaanneersuuvoq Nanortalimmiunulli peqataalluni. Ilulissarmiut Nagdlunguameersut sisamat toqqagaapput, tassaasut Bror Geisler, Aputsiaq Gabrielsen, René Petersen, kiisalu Aputsiaq Lukassen. Taannalu ajoqusernini pissutigalugu napparsimavimmiittariaqarsimammat Aputsiaq Lukassen sinnerlugu sungiusaasuneersoq Peter Frederik Olsen tigusisuuvoq. Nuummiut B-67-imeersut pingasut toqqagaasut tassaapput Marco Geisler, Viggo Høy, kiisalu Aputsiaq Larsen. Toqqagaasoq kingulleq atersinngitsoorparput suminngaanneernersorlu paasinngitsoorlugu, taannalu sinnerlugu tigusisoq aamma atersinngitsoorparput. Pissartat! Pisarnertut aamma arsarluarsimasunik toqqaasoqarpoq. Teknikeriulluartutut toqqagaavoq B-67-imeersoq Viggo Høy. Akiuutillammattut toqqagaavoq Nagdlunguameersoq Bror Geisler. Tassaavorlu B-67-iminngaanniit nummer 4. Kiisalu U18-it ukioq manna pissartanngorniunneranni arsallammattut toqqagaavoq B-67-imeersoq Viggo Høy. U18-it unammersuarnerat timersoqatigiiffimmit S-68-imit aaqqissuunneqartoq taamaalilluni naammassilluartoq aaqqissuisut sinnerlugit Jens Ove Heilmannip oqaatigaa. Aaqqissuussinermi ilissi arsartut ingerlalluarneranut peqataavusi unammersuarnermi pissuserissaarlusi naasakkortusaarluisaaraluartoq kisianni naammassilluartarparsi. Taamaattumik timersoqatigiiffik S-68 sinnerlugu qujaffeerusuppassi. Neriuppungalu siunissami meeqqat minnerusut timersornissaanut kaammattortarumaarisi. Taamaammat timersornermi takutitsilluarnissaq taanna pingaaruteqartarpoq sumiikkaluaraniluunniit illoqarfimmi unammersuarluni. Taamaattumik meeqqat kaammattortarnissaat assut nuannaarutigissagaluarpara apuukkussi ingerlateqqikkumaarassi. Isiginnaartorpassuit qujanarujussuaq sapaatip akunnera taanna nuannaartillutalu nilliallusilu aliikkusersuartigut. Timersoqatigiit arsaataat kalluffiat qujaffeerusupparput Sisimiunut arsaanneq inissisimammassuk, taamaattumik aamma meerartagut maani nuannisartillugit assut siunissamut pilerilersillugit takusinnaavara kinguneqassasoq. Taamaattumik qujarujussuarpunga GPU-mut. arsaattartullu kattuffiata S-68 qutsavigaa. Frederik allaat ingerlassinnaammat sunngiffimminni suliaralugu. Qujanarsuaq. Siulersuisunullu. Qujanartumik aaqqissuisi piareersarluarsimapput. Taavalu aamma arsaattarfik suliarinera piareertarnera naak hold Utoqqasaat Aalborgillu Inuusuttullu arsaakkaluartut. Nuannersumik kusanartumillu tamarmik naammassivaat. U18-it pissartanngorniunnerisa nalaanni utoqqasaat pisortatigoortuunngitsumik aamma Sisimiuni pissartanngorniupput, taamaalillutik inuusuttut utoqqasaallu unammineri paarlakaajaallugit ingerlanneqarlutik. Arsaannisut ilaanni akuttilaartaraluarput kisianni sapinngisamik aamma SAK-minngaanniit aaqqissuisi taakku S-68-illu suleqatigineqartut soorlu ippassaq semifinali nikisippaat taamaasillutik utoqqasaat unnukkuunnuuppaat taava inuusuttut arfineq aallartillugit. Taamaalilluni ikioqatigiinneq aamma nuannertassiinaatut pisinnaammat klubbini Sisimiuninngaanniit. Utoqqasaat pissartanngorniuttaleramilli juulimi sapaatip akunnerisa 29-at unammisaqattaarfigisarpaat, piffissarlu taanna arsaattartut kattuffiata inuusuttut pissartanngorniunnerannut atortalerusukkaluarpaa. GPU-minngaanniit pingaartittaratsigu soorunami inuusuttut atuariakaassaamik aggustip aallartinnerata missaani efterskolertillit taamaalillutik ingerlaqqittarmata. Taakkua aporfeqartinnaveersaarlugit GPU-minngaanniit inuusuttut meeqqallu siunissami arsaattartuussimammata taakku Aalborgiminngaanniit pingaarnerutillugit siunniunneqartarput. Taavalu aamma pingaartinneqarnerullutik. Taava uku Aalborgit soorunami ulloq alla immaqa sapaatip akunneri alla ingerlassinnaasimassuuppassi aamma ajorisimanavianngikkaluarpoq. Kisianni allateernartumik aaqqissuussaq SAK-mi maani taanna immaqa siumunga feriassat aalajangersoreersimammassi allanngortikkuminaatilaarsimammat taanna aamma maannakkut ajunngitsumik naammassumik nuannareqarpoq. Kent Kielsenillu aamma nuannaarutigineqarpaa inuusuttut arsaannikkut piginnaasaat qaffakkiartorusaartut takusinnaagamikku. Ukiut ingerlaneranni ilaanni pitsaanerullutik ilaanni nikerartarput. Kisianni soorunami arsaattartoqalivittarpoq immikkut inerikkiartortunik aamma maannakkut soorlu inuusuttut assigiittut tungaatigut sungiusaasutullu misilittagaat peqataatinneqarnera aallaavigalugu taavalu Danmarkimi aamma atuartartut aallaavigalugit malinnarsartarput suli aamma inuusuttut soorlu ataasiakkaat teknikkikkut taava pitsaasutsikkullu qaffakkiartortut. Aamma una immaqa aallaavigisimassaaq illup iluani GM-i futsalimut tunngatillugu futsalimut ingerlalernikooriarnera taanna ukiuna kaajallaassavillugu arsartalerneq sakkortunerusumik taanna aamma siuariaataasimasutut malunnarpoq. Taakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani takkuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarniarisi.